Saludos mi gente, gracias por sintonizar. Yo soy Ari y este es su canal Gifts by Mom ESL, donde puedes aprender inglés como segundo idioma a tu ritmo. En la lección 1 le dimos un breve repaso al alfabeto, también conocido como el abecedario. Hoy nos enfocaremos en las vocales. En nuestro aprendizaje del inglés como segundo idioma, es importante que nos familiaricemos con los distintos sonidos que producen las vocales en inglés. Cada vocal produce al menos dos sonidos. El sonido corto, conocido como el short sound, y el sonido largo, conocido como el long sound. Veamos ejemplos del short sound y el long sound de las vocales. El sonido corto o short sound de la vocal A es A. A. Ejemplos: ailments, ailments, animals, animals, dad, dad. Short sound for the vowel A. El sonido largo de la vocal A es A. A. Por ejemplo, aching, aching, bake, bake, rake, rake. El short sound para la vocal I es E. E. Por ejemplo, egg, egg, leg, leg, wet, wet. El long sound de la vocal I es I. I. Por ejemplo, Easter, Easter, key, key, beach, beach. El short sound de la vocal I es E. E. Por ejemplo, infant, infant, pin, pin, skin, skin. El long sound de la vocal I es I. I. Por ejemplo, ice, ice, knives, knives, light, light. El short sound de la vocal O es A. A. Por ejemplo, hop, hop, not, not, mom, mom. El long sound de la vocal O es O. O. Por ejemplo, goat, goat, old, old, nose, nose. El short sound de la vocal U es A. A. Por ejemplo, rub, rub, tub, tub, umbrella, umbrella. El long sound de la vocal U es U. U. Por ejemplo, cute, cute, music, music, utensils, utensils. Bueno, mi gente, con esto concluimos nuestro repaso de los sonidos de las vocales en inglés. Espero que esta lección les ayude y recuerden que pueden volver a ver y repasar esta lección cuando gusten.
Si este video fue de su agrado, por favor denle like y si aún no lo han hecho, suscríbase al canal. También pueden apoyar el canal haciendo una aportación o haciendo compras en nuestra tienda auspiciadora giftsbymom.co, donde pueden encontrar miles de productos de modas para hombres y mujeres y otras ideas de regalos para la familia. En nuestra próxima lección cubriremos otros sonidos de diptongos en inglés que merecen su propio episodio, así que no se lo pierdan. Gracias por su tiempo, su apoyo y su patrocinio. Nos vemos en el próximo video.